wild about Harry. And Harry's wild about me. Après avoir été le magnifique interprète de Rendez-vous de juillet ou du Défroqué, en 1961, tu es l'interprète d'Yves Robert dans La guerre des boutons. C'est ça. Et après, plus aucun film. On te voit à la télévision, on t'entend énormément dans des merveilleux dessins animés. Dans oui, c'est vrai, ça, c'est vrai. Mais... J'ai l'impression que je suis tombé sur un bec. One last embrace before we say. Dis donc, peut-être que ça m'est une très grande surprise pour vous, mais je vous signale que c'est un dessin animé et que dans un dessin animé, il y a toujours des décors et dans toutes les années que je me... Oh, très joli. Ah oui, je dois dire que ça fait riche. Et si tu mettais un peu de couleur, crétin? Qu'est-ce que c'est? Mais pas sur moi, espèce de raté. Oui, le reste de mon corps. Un amoureux de la musique, qu'est-ce que tu veux que je te chante maintenant, matelot? Clandestin. Clandestin? Je ne crois pas que je connaisse cette chanson. Donnez-moi une corde, monsieur Tristan. J'en ai justement une, capitaine. Cette espèce de petite ordure n'est qu'un vulgaire pigeon. Je vais employer la stratégie. Puis-je vous faire remarquer, amiral, que vous êtes en train de serrer la pomme d'Adam d'un des plus grands des magiciens du monde entier? Tirez une carte, n'importe laquelle, je regarde pas. Regardez-la et glissez-la dans le paquet. La carte que vous avez tirée, c'est le Joker. Vous parlez d'un travail pour un canard qui a mon talent, balayer les couloirs, pendant qu'un pauvre type qui n'a pas le moindre petit don reçoit tous les honneurs. Et qu'est-ce que je dis? Ah oui, où sont passés les chasseurs? Bon, batteur, action! Où sont passés les chasseurs? J'exige de savoir qui a écrit ce script. J'espère que tu sais que vis-à-vis de la loi, tu te rends coupable d'une violation d'un domicile. Si tu n'as pas un mandat de perquisition, fiche le camp avant que je n'appelle la police. Attention à la marche. En voiture. Un chasseur et le chassé, un chasseur et le chassé. Oh là là, sauf qui peut. Allez, allez, viens, c'est pas le moment de traîner dans le coin. Hé, hey, lâche-moi, tu veux. Espèce de mal embouché. D'accord, sale morveux. En tout cas, tu m'empêcheras pas de sauver mes propres plumes. Oula, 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 là, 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 là. Allez, viens, viens, si t'es un homme. Qu'est-ce que t'attends? Tu te dégonfles? Eh ben là, quel peau mouillé. Dis-moi, Holmes, dans quel genre de cours as-tu appris à être un détective? Dans un cours élémentaire, mon cher Watkins. Mais c'est secondaire. Oh! Hop là! Et c'est parti! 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 Hop! Hop là! Et c'est parti! Hop là! Et c'est parti! Toi alors! Hâte! Seigneur Guard, nous sommes très pauvres. C'est pas que nos enfants n'ont pas de lapin en chocolat tout dans leur panier. Ben ça, c'est pas mes agneaux. Nous savons des pesos, nous pouvons payer. Ça suffit pas. Moi, je garde cet account et ramener mon doute et je verrai ce que je peux faire. C'est-à-dire absolument rien. Allez, maintenant, décampez. Arriba, arriba, arriba! Je sens qu'il va encore m'arriver quelque chose. Mais ben voilà, je ne me suis pas trompé. Est-ce que
quelqu'un comprend ce que dit Scanner. Je vais te parler. Et la dernière fois, je travaille avec quelqu'un qui a un défaut de locution. Eh oui! Alors là, ça va éclater. The heavenly blisses of his kisses fills me with ecstasy. That's just a rough idea, you understand. He's the sweetest chocolate candy, and just like honey from a bee. Les stupides canards s'en vont dans le sud chaque hiver et dans le nord chaque été. Sud l'hiver, nord l'été, sud l'hiver, nord l'été. Oh, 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 leur vie est idiote. Confidentiellement, les copains, je n'irai pas dans le sud cet hiver. Je vais rester dans le coin et me trouver un travail agréable et très réjouissant. Oh, oh, tu le regretteras. Oh, bon sang, regardez ce steak gigantesque. Où est passé le petit monsieur? Qui êtes-vous? Je suis Chloé. Allez, viens me faire un petit bise. Chloé! Bon anniversaire! Mes voeux les plus sincères. Bon anniversaire, cher Chloé. Bon anniversaire. Stop, signé Frank Einstein. Ça fera 36 cents, s'il vous plaît. Oh. Écoute-moi bien. Tu ne bouges pas d'ici et tu gardes l'œuf au chaud. Oui, mon amour. Oui, mon amour. Oui, mon amour. Oui, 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 oui. Oui, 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 oui. Oui, mon amour. Oui, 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 oui. Mon amour, ouais. Qu'est-ce que c'est? Oui, mon amour. Dites, qu'est-ce que c'est qu'un cinéma? À quoi vous jouez? Vous pouvez me le dire? D'accord, ta fille. Ponte ton œuf en or. Un œuf? Mais je ponds pas d'œuf. J'ai dit pour un œuf, Daffy. Ah, c'est que, voyez-vous, je ne peux pas pondre n'importe où. Je suis un artiste, j'ai besoin d'une certaine ambiance, de m'entourer de belles choses. Ouais. Oh, ma chérie, tu es enfin là, toi, que j'espérais t'en rencontrer un jour. Mmh. Oh, ma chérie, ma douce et tendre, ma jolie. Mmh. Oh, mon ami. J'attends cet instant depuis si longtemps. Non, ne me mange pas, je ne suis qu'une petite chose. J'aurais même pas de quoi te nourrir. Tu vois, je n'ai que la peau sur les joues. J'ai la paupière toute tremblante. J'ai une déviation cérébrale, des pellicules sur la tête, les pattes toujours moites et une mauvaise haleine. Regarde ma langue, elle est toute chargée. Ah. Tu te prends pour un dur, peut-être, mon vieux. Mais tu vas trouver à qui parler. Non mais pour qui se prend-il? Non mais on voit là des façons d'agir. Il ne sait pas qui je suis, moi. Mais moi j'ai déjà fait des opérations. J'ai ma licence. Je vais avoir mes propres patients. Il va voir qui je suis, hein. Où y a-t-il un malade? Où y a-t-il un malade? Il me faut un malade. Il me faut un malade. Ah, c'est grave. Il nous faut une consultation auprès d'un confrère. Oh non, ben, ah non, c'est incroyable. Alors pendant que je suis venu au travail pour aider ce malheureux à dormir, il y en a un autre qui vient de siffler dans sa chambre. Ah non, ça y est, moi, ça ne peut pas continuer comme ça. Moi, il me fatigue, il me parle derrière, on sabote mon travail. Alors, ben, enfin, il y a vraiment pas de quoi se mettre en colère, enfin. Heureusement, je reste égal, moi, parce que d'autres à ma place, ben, ils feraient du rafut, un rafut coupé diable, hein. Mais moi, ce malheureux, il me fait taper, regardez. Et c'est pour ça moi, que je garde mon calme. Il faut bien avouer que j'ai du mal à garder mon calme. Ne vous inquiétez pas, papa, ta fille sera là dans une minute avec Lala, avec Lala, avec l'argent. Je l'espère bien. Vous insultez mon honnêteté, hein, gros lard.
Et vous insinuez que je pourrais peut-être filer à l'anglaise, pauvre imbécile. Hein? Gros lard. Et vous insinuez que je n'ai pas les moyens de payer cette note minable. Hein? Face de rat. Et regardez, une tête à vous faire rêver et une prune flétrie. Cette horrible grosse patate de directeur nous a enfermés au Broken Arms Hotel. Nous avons pensé que tu pourrais nous aider. Vous avez essayé l'ascenseur? Ouais. Vous avez jeté ce type en bas des escaliers? Ouais. Vous avez attaché des draps à la fenêtre? Ouais. Vous avez essayé les cordes raides? Ouais, nous avons tout essayé. Bon, alors, c'est que ça n'a pas marché, les enfants. Debout là-dedans! On vous croyait dans une maison de repos? Non, le paresseux. Porky, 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 debout, allons, dépêchons, debout, vite, debout, j'ai dit, le coq a chanté depuis longtemps, bon sang, levez-vous, gros lard. Oh, Seigneur, j'ignorais que vous teniez à moi, oh. On dirait que ce suppôt de Satan s'est déjà mis en travail. De mon devoir d'arrêter le bras meurtrier d'Adolphe. Le génie du puits ne m'a-t-il pas transmis des pouvoirs exceptionnels? Sauve cette planète du désastre! Prochainement sur cet emplacement célébrera le nouvel hôtel de ville. Ne me remerciez pas, mon cher monsieur. Je n'ai fait qu'accomplir mon devoir. C'est fou ce qu'il peut y avoir comme petit papillon par ici. Il y en a des millions. On dirait que j'ai vu un gros canard. Qu'est-ce que tu fais là, Daffy? Tu parles d'une question, t'entends pas les chiens? Oh, moi, tu sais, je cherche la plage, alors. Tu te souviens, il faut qu'on vende des livres. Mais en tout cas, tant que tu vas vers le sud, je te suis. D'accord, je commence à creuser. Hé, attention, tu salis mon smoking, idiot. Bon, il me semble que Daffy va vivre une expérience inoubliable. Tu racontes mille et une histoires à mon fils. Où j'arrache une par une toutes les plumes de ton petit corps chétif. Essaye un peu si t'es un homme. Hé, lapin, attends-moi, attends-moi. J'ai montré à ce pacha qu'il en faut plus pour effrayer un canard. Hé, viens te répandre l'écran total, hein, moi j'ai peur de bronzer. L'argent est à moi, l'argent est à moi. J'en ai suffisamment pour vivre comme un roi. Que c'est bon de toucher ça. Et cette odeur. Oh, ce cubiche, avec sa leçon de morale, faut être honnête en affaires, faut être honnête en affaires. Pour qui il se prenait celui-là? Maintenant tout ça est à moi, il peut plus me le reprendre. Ah bon? Ils sont sages. C'est tout ce que vous avez? Non, il y a un canard caché dans un placard qui n'a pas peur des projecteurs. Oui, c'est à moi, alors j'ai de la gueule, hein? C'est mon héros, Daffy Duck. T'es qu'un avorton, mais je t'apprendrai à faire des postillons. Personne n'aurait un parapluie. Je bégaye gaiement, et puis ça fait rigoler les filles. Ça fait durer plus longtemps le plaisir. Justement, Porky, les filles. 5 ans, gonzesses. Oh, ça tombe bien, je suis Morgane de Mireille. Shooter, c'est Gisquette. Je peux parler à Mireille? Mais virez-moi ce canard. Mireille! Je suis noir, je suis laid et névrosé, glauque, pleutre et schizo à mort. Eh bien, merci Porky pour ce douloureux témoignage. La semaine prochaine, nous aborderons l'univers fragile des chauves sous pression dans les dessins animés. Merci à tous, bonsoir. Oh, I'd wild upon Harry, and he's wild about cannot do without he is from the south. Can't you hear me shout, talking with my mouth? Could you ever doubt he's just wild about me?